Woi Darja, lah mari mah gua nggak mau kalah sama lo. Lo gua tantang di sini sekarang. Sekarang lu lawan gua kalau berani. Woi, ikan kakap, ikan teri. Lu jual, gua beli. Oke, kalau gitu lu ikut gua berdua. Ayo. Oke, siapa takut? Oke, gue terima tantangan lo. Baik, kalau gitu sekarang mulai kita di sini. Keluarin jurus lu yang gua ajarin. Oke, Bang. Oke, bagus bagus. Gua nggak sia-sia gua ajarin. Gua keluarin jurus gua. Lu ngapain? Hei, ini layangan udah dari gua. Suwe banget lu. Udah ya mulai. Udah ya. Udah, sekarang gue yang naikin layangannya. Lah emang lu bisa. Lah gua mah bisa. Udah lu nggak bisa kan? Lu Ya udah. kan jaglok. Ya udah, sekarang gini kita sweet dah. Bodoh ah. Gua yang Sweet naikin. lah biar sama-sama adil. Bodoh embung. Lah, biar sama-sama adil lah. Emang apa embung gua yang naikin ah? Nah, sweet lah. Yaudah, yaudah. Ulang. Ulang lah. Ayo dah. Tuh, menang gua kan udah lu Ya udah, emang dah. kalah udah. Udah naikin naikin naikin. Sono sono. Bro. Udah op, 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 jangan jauh-jauh. Tuh. Oke. Aduh, Kali Bang, ayo, terus. ini gua Ayo. menang. Terus. Terus bang, Mari lu ngapain di situ? ngapain lu sini lu? Terus bang, kalahin si Jabrik bang. Ayo, Itu aduh. malah yang gopean. Apa? Tarik terus. Gua layangan murah lu. Dia pasti ada kayak orang kan. Ayo bang, dikit lagi bang. Kalahin lah bocah kayak gitu mah. Tarik. Mampus lo. Tarik. Terus, Bre. Iya, kan. Mampus mampus. Ya, kita menang. Yes. Foto. Yes. Yes. Gimana sih mainnya? Udah, tembel ono. Shit, untuk jauh banget, Bre. Bodoh, udah. Buset, layangannya mana ya? Nyangkut di mana nih ya? Buset, mana? Mana ada di atas lagi? Aku naik dah. Bang ini naik turunnya nih. Untung celana gua robek. Merosot dari atas ke bawah. Ah. Udah ah. Mau ke Jabrik dulu. Buset deh lu mah brik kebangetan. Gua mau ngejar layangan ke sono-sono. Lu lagi makan. Buset. Mau mana enak banget itu. Apa lu ya? Lu mau? Boleh tuh bagi tuh. Bung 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 bung. Bagilah. Buset deh, gua habis ngejar layangan lapar ini. Ambil doang satu nih, ini. Buset, kenyang kagak. Mau nggak? Enggak. Enggak mau. Udah ini aja nih. Mana, Ini rengginangnya nih. Ah, dah. Lu makan, lu makan, makan, makan dulu. Sono, sono, sono. Makan lu, makan lu, makan, makan lu. Makan tuh rengginang dah buat lu. Buset, si Jabrik. Gua minta mie kek, kasih rengginang. Kebangetan lu, Brik.